Tere jälle, Süsinik siin. Kas te olete vahel öösel taevasse vaadanud ja mõelnud, et kas seal kaugel leidub mõni meie sarnane elu? Selline, kes suudaks meiega suhelda või meid maa peale külastama tulla. Oleks ju huvitav näha kedagi, kes on sündinud mõnel teisel planeedil ja kes oleks meist mitu korda targem. Ühest küljest oleks see hea, kui mõni maaväline liik tuleks meile külla. Meil oleks neilt kõvasti õppida ja samuti saaksime vastuse küsimusele, kas universumis on peale meie intelligentset elu. Teisest küljest oleks see väga ohtlik. Me ei tea, mida nad oma peas mõtlevad. Võib-olla on neil plaan meid ära hävitada. Võib-olla toovad nad oma planeetilt kaasa meile tundmatuid haigusi, mida me ravida ei oska. Päris kindlalt ei räägi nad ka sama keelt, mis meie. Praegu pole veel ühtegi maavälist elu leitud ja ühtegi otsest signaali ei ole meie teadlased ka kätte saanud. Või on? Mõned arusaamatud signaalid on siiski meieni jõudnud. 41 aastat tagasi püüdis Ameerikas Ohios asuv raadioteleskoop kinni 72-sekundilise helifaili, mis kõlab nagu mingi sõnum, millest me ei oska aru saada. Teadlased panid sellele helilõigule nimeks wow-signaal. Kuulake ise. Osad teadlased arvavad, et selle signaali tekitasid 2 komeeti, mis tiirlevad ümber päikese ja on tehtud suurel osal vesinikust. Spektromeetriga mõõtes on vesiniku lainesagedus sama, mis sellel müstilisel signaalil. Umbes 1420 MHz. Sarnase meetodiga kuulati ka meie päikesesüsteemis olevat planeeti, Saturni. Raske öelda, kes või mis selle heli põhjustab, kuid hirmutav on see küll. aasta mais püüdsid 2 raadiotöölist kinni heli, millelt on kuulda naisastronaudi apikarjeid. Alguses arvati, et tegu on heliga süvakosmosest, kuid õnneks või kahjuks pärines see heli atmosfääri sisenevast maandumiskapslist, kus astronaut teatas, et maandumiskapsel põleb ja seal on palav. 2010. aasta sügisel Texases salvestati heli, mida oli kuulda mitmes teises kohas üle maailma. Nimelt meenutab see trompeti heli, mis tuli otse taevast. On teooriaid, et heli põhjustasid maal olevad liikuvad laamad või atmosfäär. Teised jälle usuvad, et neil helidel oli usuline tähendus. Ilmselt kõige loogilisem ja õigem seletus neile helidele on, et need trompetihelid olid võltsid. Kui kuulata erinevate inimeste salvestatud helisid, on kuulda ühte ja sama linnulaulu heli. What's that noise? Seega ilmselt üks inimene tegi video ja teised lihtsalt võtsid tema video heli ja panid selle enda video taustale. Siiski on raske mõelda, kuidas näeks välja mõni teine intelligentne liik ning kuidas ja kas nad üldse meiega ühendust võtaksid. On 2 võimalust. Esiteks, kas universumis on peale meie elu või teiseks, me oleme ainsad. Mõlemad võimalused on ühtemoodi õudsad. Suured tänud vaatamast!